ណាសូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទបងប្អូនប្រុសស្រីគ្រប់រូបទាំងអស់ដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់ក៏ដូចជាការទស្សនានៅក្នុងវេលាគ្រាកាលនេះយើងនឹងបានស្ដាប់ជាបន្តដល់ខ្ញុំក៏បានស្មាប់ភាពចង់លើកយកអំពីជីវិតរស់នៅប្រក្រតីប្រចាំថ្ងៃពុទ្ធបរិស័ទយើង នឹងបានដឹងហើយពាក្យថាក្រន់តែពាក្យនិន្ទាការលើកឡើងរបស់អ្នកដទៃអាហ្នឹងគឺយើងមិនគួរក្នុងការជោគជិតទុកដាក់នោះទេពីព្រោះដំណើរជីវិតរបស់យើងម្នាក់ៗពុទ្ធបរិស័ទបងប្អូនយើងទាំងអស់បានដឹងហើយវាធម្មតាណាប៉ុណ្ណឹងពាក្យថាធម្មតាហ្នឹងមានន័យថាមនុស្សយើងវានៅក្នុងនៃលោកធម៌ នឹងឯលោកធម៌ហ្នឹងព្រះអង្គសំដែងថាសរសើរនិន្ទាពីរហ្នឹងកុំភ្លេចយើងចង់បានតែពាក្យសរសើរម្យ៉ាងក៏អត់បានដែរហើយក៏យើងចង់បាននៅពាក្យដែលនិន្ទាក៏យើងមិនសូវសប្បាយចិត្តដែរពាក្យសរសើរយើងសប្បាយតែដល់ពេលនិន្ទាយើងអត់សូវសប្បាយប៉ុន្តែបើយើងគិតអំពីធម៌អំពីលោកធម៌ហ្នឹងទៅគឺថាវាជារឿងធម្មតាទេ នឹងឯណ្ណាក៏ដោយរស់នៅក្នុងបច្ចុប្បន្នពេលដែលយើងធ្វើល្អធ្វើអ្វីដែលអ្នកដទៃគេពេញចិត្តគេសរសើរលើកនិងផុតមេឃណាតែដល់ពេលគេមិនពេញចិត្តគេនឹកឃើញគុំគួនមិនសប្បាយចិត្តជាមួយយើងគេជន់គេប្លិចហ្នឹងហើយមិនបានលើកតម្កើងយើងទេ ដោយសារតែពេលខ្លះក៏គេចំណែនគេមិនពេញចិត្តហ្នឹងហើយគេមិនសប្បាយចិត្តគេមិនរីករាយចិត្តជាមួយយើងអញ្ចឹងគេចេះតែនិយាយទៅអ្នកខ្លះនិយាយទៅពីរឿងអាក្រក់ព្រោះពួកមានប្រក្រតីក្នុងការនិយាយអញ្ចឹងនឹងចំណែកនៃសេចក្តីល្អដែលគេធ្វើប៉ុណ្ណាក៏ដោយប៉ុនភ្នំក៏មិនទៅស្រាវជ្រាវទេជុំកានឹងទៅមើលរឿងដែលទូចប៉ុណ្ណឹងក៏ចោលដៃហ្នឹងអាចយកមកទៅជារឿងធំក៏មានដែរហើយនិយាយ បំភ្លៃខុសពីការពិតអានឹងមានអញ្ចឹងយើងទៅឈឺចាប់យើងទៅគិតអីនឹងពាក្យនិន្ទាពាក្យសរសើររបស់អ្នកដទៃហ្នឹងវាមាននៅក្នុងលោកធម៌ហ្នឹងវាមានជាប្រចាំអញ្ចឹងហើយវាអត់អាចគេចផុតបានទេនៅក្នុងលោកយើងហ្នឹងហ៎ប៉ុននៅក្នុងជីវិតរស់នៅប្រក្រតីប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងពុទ្ធបរិស័ទយើងគិតមើលទៅណាសមុទ្រ ជាទីលំអជាទីស្អាតពេលយើងទៅយើងថាស្អាតទេពេលខ្លះដល់ពេលអ្នកខ្លះទៅឃើញសមុទ្រហ្នឹងมันស្អាតឃើញទឹកក៏มันសប្បាយចិត្តនិងសមុទ្រហ្នឹងมันរីករាយជាមួយសមុទ្រឃើញមេឃស្រឡះអ្នកខ្លះថាមេឃស្រឡះល្អតែអ្នកដទៃទៀតថាមេឃហ្នឹងវាក្តៅมันស្រឡះមានបញ្ហាមើលទៅដូចជាมันសប្បាយចិត្តនៅក្នុងមេឃហ្នឹងហើយពន្លឺព្រះអាទិត្យភ្លឺមកខ្លាំង វាក្តៅខ្លាំងណាស់នឹងក្តៅស្អុះមោមៅធុញថប់ឃើញអីអត់ពេញចិត្តទេហើយដល់ពេលឃើញអីទៀតប្រចាំពេញវងស្អាតល្អយ៉ាងណាថាມັນស្អាតມັນល្អអីចឹងទៅហ្នឹងខ្យល់អញ្ចឹងបានថាអាការរស់នៅដើម្បីគ្រប់ចិត្តអ្នកដតីធ្វើអីឲ្យអ្នកដតីពេញចិត្តទាំងអស់វាអត់បានទេអញ្ចឹងណាពុទ្ធបរិស័ទយើងទាំងអស់អ្នកស្ដាប់ នឹងទាំងខ្ញុំកណាអាត្មាភាពអ្នកសំដែងនឹងទាំងអស់គ្នាប៉ុណ្ណឹងហើយពេលខ្លះយើងចង់ធ្វើឲ្យគ្រប់ចិត្តអ្នកដតីតម្រូវចិត្តអ្នកដតីដែរតែធ្វើវាអត់បានទេវានៅតែគេនិន្ទាវានៅតែគេមិនសរសើរតែគេស្អប់ហើយគេស្អប់ហើយគេថាគេមិនបានលើកតម្កើងគេមិនបានឃើញអ្វីដែលជាអំពើល្អដែលយើងសាងហើយយើងកើគេបំភ្លេចអ្វីដែលយើង ធ្លាប់បានសាងធ្លាប់ធ្វើសេចក្តីល្អជាមួយគេហ្នឹងគេមិនភ្លេចបាត់ទេអញ្ចឹងណាពេលណាដែលយើងមានបានយើងអាចជួយឬក៏ធ្វើអីដើម្បីឲ្យគេបានសុខទៅគេសរសើរគេត្រេកអរទៅដល់ពេលអត់បានក៏គេនិន្ទាអញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងយើងទៅគ្រប់ចិត្តមនុស្សហ្មងអាចត្រូវវាអាចគ្រប់បានទេអញ្ចឹងហើយដូចយើងដើរអញ្ចឹងយើងជិះកង់អញ្ចឹងវាអត់អាចទៅក្នុងផ្លូវរៀបស្មើបានទេវាមានកលុកកលៈវាមានទី ខ្លះក៏ផ្លូវស្រួលខ្លះក៏ផ្លូវមិនស្រួលអីចឹងតែអញ្ចឹងក្នុងដំណើររស់នៅរបស់យើងនឹងចឹងយើងអត់អាចគ្រប់ចិត្តអ្នកដទៃបានគ្រប់ពេលទាំងអស់ទេ
năng miền ca sơ sơ nên tiền chẳng kia này dây ạc rõ cậu bàn kia này dây lõ cậu bàn kia sơ sơ kia lơ cậu bàn anh đang viết sạch ta năng kế nè kia là cho là một bọn nạ tật tây chẳng dương cùng tờ kết ở rừng cho là nê ca cho là một bọn nạ tật tây nên tiền ở đây sơ sơ ở đây anh đang viết chữ rừng bọc kê kê kết đây tay xâm khăn dương này đại chỉ ca nghe đại chỉ tu này ti đại dương trời prang tư prang thưa ấy à rồi còn thưa ấy đầm bay chưa bị giáo đo sùng cung chiết đo bị giáo Phật sắc na đo bị giáo con ông ca ruột nâu bao dương cùng ao từ ba pia cùng ao từ rừng ngọc rọ thân đạo tây tới ba này năng dương vi trả tới ông phơ đại mình lõ hay ở bây đại dương kịch hạt trời thưa tư đầm bay ban thực đây đi đi sắp bay chật nông ca thưa thưa ta rừng nẹt đất tây nâng tia tê đìa kê sờ sao mình đất sao nâng nâng lơ kê nâng chân lơ mọt bọ kê nâng kê chọn tha kê sờ bài chặt tới kê kê tre o chung bây giờ kê tha dương là o tới đó về kê mình sờ bài chặt kê đau này dây pin này môi pin đó pi hay gì tây tàu chặt ấy rừng nẹt đất tây nâng chẳng chẳng chế chậm lại chậm khánh dương mơ ca nghe bọ dữ nâng tam đàn nơi sờ cam mập hiệp nơi rõ ca thơ bỏ dưỡng ta dưỡng ban thơ lõ hay nơi anh ấy anh đang đặt tay kia tha mạch anh đang dưỡng dưỡng có tự tu ở đây mình mẹ tha mình tự tu lên á nâng ở trong dây tha bà nét đặt tay kia tha máu nơi không chụm lại đại dưỡng ạc rõ mình lõ sao nâng dưỡng thơ tới việc khó anh đang dưỡng dưỡng cua cây đầm râu hay ô con kia tử với nhỉ chẳng hết á nâng kia nên tìa mó bơ kia tha dưỡng việc trữ dưỡng khó mến chẳng dương dương cọ ban chỉ sạch tệ smart đầy mùi này cái này nằng sạch tệ smart đầy mùi này phần tái bao sân này chỉ dương phơi tờ hai mình kho mình phổp là từ no mọi kia cái đây cả hai mô máu dương từ cả tụng sọc chặt ấy cái càng nghiệp bao dương phơi từ tam vậy để dương vô thật phơi trầm tư dương phơi lõ dương tăng trai phơi chẳng từ nằng ấy phổp là thô phổp là sạch đầy lõ ấy xem phơi bon phơi tiền ấy đó về cái nền tia tự ố tự vật ấy dây ấy tự vật ấy ta ấy nòm ọt lùi nòm ọt cả hay mình là ọt chế môi cho phí hay dương chế tự tạm xoan mọt bỏ cái lược máu với khát tăng bôn của xoan bỏ dương tiền hình này chẳng á hay bởi dương chlát bởi dương thư trời hay thư bôn ấy rương ấy thử khlạch nâng mê nế bỏ nâng kê có lần đó thà ta tại chùm lời tùm khánh dương thà nâng vi chi bây chào vì nó mô nó dựng đây châm ra bọn của sao rồi có thưa ấy xem xin cách ca nghe đại dương thưa ta bị bán rì châm ra thưa ta cùng ai có rằng thật hạ cho một nẹ đợt tây kì prap màu chung cả nẹ khlác kì prap dương lõ đấy thế nè nẹ khlác kì kì nè dây máu ai kì bình nè ai kì mình lõ nó ngay bằng đại dương cùng ta kết ở rừng năng dương ta kết hạ ca nghe là bọn dương đại dương ta thưa từ bục năng miền là vậy khá tại bờ ạc rõ dương mình là o mến và nhập cài khuôn lăng bình nè ai dương o khuôn kia tới đây kia chui prap dương nè nâng ngày nâng dương dương cù tại kinh chàng tết bỏ hay dương kinh tết sông bay bè tết bè chăn rồi có được nông lộc dương tầng bốn lịch miền ấy để vừa ở một lúc nâng cọp chặt tầng o khnết đi đó sông bay được bè sầm sầm phốt bỏ sầm đại vậy ta là thể lục bọn sầm đại nhảy thạc nông lục này sầm bay tay bọc bột nâng có bọn nơi tầm miền kê nâng tia đây nâng ngày được nông lục nâng á nâng ngày bọc bột nâng đại bọc cô lọ bọc cô lọ sắt rọp mơn rọp liền nhẹ hãy đọc về mọ đọc dương đi miền tầy bột đề ca nâng xoay tay bịa bệnh nâng đại cọt tra tục nâng nông bật trai bị đọc nông ca đề dương riêng to cho bị cừu ở cha máu nâng cứ thà bọc bột đề ca bọc bật sầm mình toàn rồi lột tới bọn rồi lột tới mến phân tay bọn là o bản năng hay còn nơi tầm miên kế mình sản lãnh mình bình chất nơi tầm miên kế tệ điên cho bởi tầm rõm dương mình đu thòm đa mình đu sầm anh mình đu thòm đa chẳng hay dương tư góp chất nè vừa ấy là kế sản lãnh bình chất dương tự ngọt vì ạc miên này chẳng ở vậy là dương kết thà là o vậy dương kết thà bật xa ớ dương vừa tới cùng ai hạt bóng còn tế bịa sầm đấy còn tế chỉ ca nâng tiên là bỏ nẹ đợt tì tại bởi kia nên tia kì prap mò trấu dương cài lầm rỡ hay thưa nở với đây chỉ sạc đầy lò đi chỉ chùm nói đầy dương khai tới chỉ bực cô răng mõm hay dương bàn tờ tu sqoal tha nông lột nóng kì đột cà thò chẳng á nè xa nên tia vì miên dịch thòm đá đi
vì ở miền bắc cô na môi cái phát âm pì kê nên tia kê tha ao rồi kê nị dây riêng mình lõ về cái phát này việt trời tầm miền chẳng ai chẳng dương dương các bạn đằng tới hay năng thương mấy bữa tới sáu có o rì rì chẳng tới hay bữa cái nên tia năng thương mấy năng năng về chỉ riêng lô cơ thô chẳng ai na dương dương có phơm bạn từng o đây vì nơi tình nhọp nhọ chẳng vận tải đọc thì dương vô làm pì thô chẳng tới dương đằng thâu về miền chẳng ai nông lộc nó về miền tập đoàn ngay ngày về miền xây cầu pì năng tây hay có miền bắc cô na là o o cha chiêng bắc cô na đấy rồi ruộng nơi nông bạch chấm mòn nắng tại còn tham bây dương đắng dương cái dương tập đặt tới ở bàn là o tới năng về từ tam năng chẳng hay paul từ tour ban mình ban ruộng nơi ban ban trong thời chấm nội tại dương ruộng nơi dương thuê chiêng mình ruộng bẹp na ruộng nơi nông phê chiêng bắc cô là o tê bật phơi là o hai bây dương vô chặt hai dương nâng phơ hai prang prang phơ trầm trai hai phơ tơ cùng được qua nâng pịa nên tia chọn một là bọn này đặt tay nhé và nâng pịa mình là bọn này tay chẳng mà phía sông liệu dùng màu bình nâng bàn chạy nia đập hai bàn chỉ bật bị chà na to thêm một tiết bộ chẳng sông an mô tình